Ansose methang jutang jubat lunlam pindeng sumpot tomo kepachanji aphan pura Karbi Cultural Society mate KCS pen chepatir piponsi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate ZKYF talon ponbom vangbomlo. Lasi pining 2024 aningkan apharman sitame ingsamjin pen ketalon ponji aphan pura Karbi Jutang Asong mate KJA Arnam Langpi Havar Amei atum tirikam amei keseng pon. Bangso tirikam amei keseng pon along Arnam Langpi Havar Amei ameiphu Samson Ingti, kongchunbang Joyram Teron lapen jutang kachinghon klembangphu klembangphi atum pen chetongdun. Ingdeng 32 Zonal Karbi Youth Festival 2024 mesen pen ketalon ponji aphan tirikam amei ameiphu Hebrilong Teron, Anilson Teron, dunmeiphu Kanghon Johan Lekthe, kongchunbang Larsing Ingti, rapchunbang Jiten Bey, Ramsing Timung, saihem chunbang Sangpi Rupdihun Rongpipi, Harsing Teron, convener. Pining 2024 aningkan ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman ketalon ponji lake Vomulangso Sports Association pathu aklam alongsi padoponpo pusi lamthe cherai pon. Tirikam amei along nelitum keseng along dak ameiphu kepek pon lake Thare Hebrilong Teron Kongkat, alangli ke meiphu lo lapen kongchunbang abang ke Larsing Ingti, alanglitum banghini aphansi arpu pek ponlo. Lapen penang Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi ponji labang ke Hemphu pathu aklam Vomulangso alongsi penang abang ke ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi ponji aphan pini amei along chedon sal pensi lamrai deng ponlo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.